La auscultación cardíaca. La auscultación es un método que se utiliza para escuchar los sonidos del cuerpo durante un examen físico mediante un estetoscopio. Los órganos que comúnmente se auscultan son los pulmones, el corazón y los intestinos. El médico presta atención de manera secuencial a cada fase del ciclo cardíaco y evalúa cada ruido cardíaco y soplo. Deben analizarse la intensidad del tono, la duración y el momento en que se presentan los ruidos y los intervalos, entre ellos lo que a menudo permite obtener un diagnóstico preciso. Para realizar una auscultación cardíaca necesitaremos un instrumento acústico de nombre estetoscopio. Este amplifica los ruidos corporales, partes del estetoscopio. 1. Las olivas. Son las puntas del estetoscopio. En este se reciben los sonidos de la pieza del pecho, son de silicona o goma con el fin de crear un sello de ajuste para que no se filtren sonidos no deseados. 2. Las ojivas, audífonos de metal diseñados para aislar y transferir el sonido a- al oído del usuario sin pérdida de calidad de sonido. El muelle, en este se ocupa de ajustar la tensión del arco en el estetoscopio. 3. La manguera, mantener y transferir la frecuencia del sonido capturado por el diafragma o la campana para enviarlo a los audífonos. Piezas del pecho. Este está conformado por el vástago, el diafragma y la campana. El vástago es la parte de metal que se conecta el tubo de esta con la pieza del pecho. El diafragma es el extremo circular grande de la pieza del pecho, permite escuchar los sonidos de mayor frecuencia. La campana es el extremo circular grande de la pieza de pecho, permite escuchar los sonidos de baja frecuencia que el diafragma no puede detectar. A continuación les voy a mostrar los focos de ocultación: el foco aórtico, el foco pulmonar, el foco accesorio, el foco tricuspidio y el foco mitral. El foco aórtico es un espacio intercostal, línea paraesternal derecha. Aquí se escucha la aorta descendente. Aquí. Foco pulmonar, segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. En este lugar donde mejor escucharás los ruidos de la válvula pulmonar. 3. El foco aórtico accesorio se encuentra debajo del foco pulmonar, zona que se caracteriza por permitir apreciar de mejor forma los fenómenos acústicos valvares aórticos. El foco tricuspideo, ubicado en el apéndice sifoides o en el borde paraesternal izquierdo. En este lugar hay más contacto con el ventrículo derecho. 5. El foco mitral o apexiano, quinto espacio intercostal, línea medioclavicular izquierda, es donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral, debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal. Toma de presión. La presión arterial es aquella fuerza de la sangre que va contra la pared de los vasos sanguíneos. La toma de presión arterial durante una consulta médica es muy importante para poder pronosticar algún tipo de caso clínico como la hipertensión arterial. Existen dos tipos de presión, que son la sistólica y la diastólica. La presión sistólica es cuando el corazón se contrae y llega a ser la presión más alta. Su valor normal es de 120 milímetros de mercurio. Y la presión diastólica es la presión más baja, que es cuando el músculo cardíaco se relaja entre un latido y otro. Su valor normal es de 80 milímetros de mercurio. Los instrumentos que se utilizaron son el estetoscopio y el tensiómetro. Las recomendaciones para el paciente es evitar el ejercicio previo, reposar 5 minutos al menos antes de la toma de presión, evitar el consumo previo de cafeína o tabaco y que el paciente debe estar totalmente relajado. Técnica correcta para la toma de presión. Primero, revisamos que estén listos todos nuestros materiales. El paciente debe estar apoyado al espaldar, los pies deben estar apoyados y las piernas descruzadas. El brazo debe estar desnudo, posicionado y apoyado. Palpo el pulso braquial y a 2 dedos de la fosa del codo enrollo el brazalete.
Tiene que estar ajustado de forma confortable. El manómetro tiene que estar la aguja en 0. Coloco el diafragma donde he tomado el pulso braquial y procedo a insuflar la pera. Subo de 10 en 10 cuando deje de escuchar, subo 20 más. Luego suelto lentamente 2 a 3 milímetros de mercurio. El primer ruido me indica sístole y cuando termine el último ruido me indica diástole. Suelto la válvula, desinflo el tensiómetro. El paciente está con 120/80, estable.